Azul. Atan ihi txebber-d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, tameddit n wass-akini n lexmis 20 ɣuct 2026, belli s wudem unṣib tewwi-d yiwen n umyurar di terbaɛt n Cclef, l'ASO Cclef. Wakini d waki i d-tettwalim akka dakini, Sadaḥin Ayub. Sadaḥin Ayub ilul ass n 16 juin, 16 juin, oui, 16 juin 2001, lmeɛna-s yesɛa 25 iseggasen di leɛmer-is, ilul di Ɛin Defla, yetturar comme arrière droit, yetturar diɣen i le milieu, yebda amecwar-is meẓẓi, ɛla kulli ḥal, yebda amecwar-is si terbaɛt n Xemmis Melyana, syinna, 2024 akini, tewwi-t-id terbaɛt n Cclef. I Cclef ibeggen-d les capacités-ines i iɛeǧben i yimḍebbren n la JSK, d ayfi i t-id-wwin. Donc, voilà, ihi, atan terna-d ass-akini n wass n lḥaqiqa iḍelli, mi d ass-akini i d-yeffeɣ s wudem unṣib lexbar akini, belli tewwi-d amyurar akini terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, jusqu'à présent, wi d-tewwi akkit terbaɛt n la JSK, ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, d Muḥemmed Nuḥ Lɛebd n la Mauritanie, Soukou Mustapha Djibril, Bendouma Abdallah, Chérifi Tewfiq, Messala Merbah, Badis Bouamama, Belḥusini Abdelnour akked Alexis Guendouz. D wakini i d-tewwi terbaɛt la JSK, yella yiwen, c'est un gardien, d Ben Rabah, tprolongi-yas, ifuk le contrat-ines, tprolongi-yas terbaɛt la JSK arma d 2028. Voilà donc le mercato n la JSK jusqu'à présent, d wikini, donc tesɛa yemyuraren, yiwen wis 10, trenouvelé-yas le contrat-ines, i d-tewwi la JSK. Kul ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, lexbar n wakini, donc, i d-tewwi akkagi, n Ayub Sadahin, yeffeɣ-d ɣef leǧwahi n 6:30 tmeddit n wass-akini n lexmis, 20 ɣuct 2026, i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d di la page Facebook n la JSK. Tanemmirt-nwen, ar tufat.